Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 5 nyi, shiˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 9 leh 10, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 9 leh 10. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e peuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu peun laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve kanˇ paˆ. တက္ကသိုလ် le university liꞈ henˇ cawˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo professor maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, chaw law vaˇ law ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˍ ve pa taw, yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ ceuˬ tcuh ve yoˬ. Baˍtiˍmonˇ venˇ ve awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ca na nyi k'oˆ leh, liꞈ henˇ yaˇ 200 g'aˇ htaꞈ k'ai peuˬ leh ca na nyi tcuh ve yoˬ. Ca na nyi aˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Baˍtiˍmonˇ venˇ jaˇ lo cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ a ve yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve, 200 g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e tiˉ k'oˆ ve chi pa taw, liꞈ maˇ g'a henˇ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇ ve awˬ jaˇ awˬ cawˬ ve haˍ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi liꞈ bvuhꞈ teh ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 25 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ ve naˇ naˇ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo chaw law vaˇ law htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la leh, liꞈ chi htaꞈ g'a k'awꞈ g'aw heuˆ ve, oˇ ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ htaˇ oˇ kaˬ lo ca nyi ve chaw 200 g'aˇ k'ai ve, yawˇ hui pon awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, oˇ Baˍtiˍmonˇ venˇ jaˇ lo cawˬ ve haˍ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ na nyi tcuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai htaˇ k'oˆ htaˇ hk'e le maˇ heˆ lo ceˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'awꞈ la le k'o, ponˬ laˬ ve chaw 200 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ cawˬ awˬ baˬ ve teˇ venˇ lo chehˇ k'ai awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ 180 g'aˇ cawˬ sheˍ. 180 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ le shehˆ awˇ g'aˇ awˬ maˇ cawˬ law suh awˬ lawn k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ 170 g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ. 170 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ awˬ lawn, teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh engineer hpehꞈ awˬ lawn, teˇ hpaˍ k'o suhˉ jehˬ kuiˬ lo tawˇ yaw paˍ suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ lawn, teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh taˇ kaˍ te kuiˬ k'o hpu shi ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ ve hk'a biˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ htaˇ ca mawˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ bvuhꞈ aˉ la ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh teˇ pawˆ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma pa taw yoˬ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ liꞈ maˍ laˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. K'o saˍ laꞈ ma oˇ ve hk'awꞈ chehˇ le k'oˆ cawˬ sheˍ laˇ. Cawˬ sheˍ a shaꞈ teˇ mawˇ jaˇ-oˬ, chaw hkawˇ nawˇ a sheˍ, uˉ paˍ miˬ paˍ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh ca k'awꞈ na-e ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma lonˉ, ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ hk'e htaˇ k'o, chi chehˇ kuiˬ Baˍtiˍmonˇ venˇ jaˇ lo cawˬ ve haˍ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi hkui 25 hk'awꞈ gaˬ la ve yawˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpehꞈ peuˬ law. Nawˬ hk'aˬ hk'e te piˇ a ve le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ a htaˇ, teꞈ chiˉ a heˆ ne, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ leh liꞈ maˍ piˇ ve, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ leh liꞈ maˍ piˇ ve ceh tiˉ k'oˆ ve. Haꞈ ve htaꞈ pa taw hkeuꞈ ve haꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh liꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ k'oˆ ve chaw mawꞈ k'aw ceh k'oˆ geuˆ maˇ heˆ. Yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, daꞈ la piˇ dawˇ leh yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa k'ai tuˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ cawˬ ve mehˬ. Haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˇ ve 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve ceˇ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, maˇ mawˬ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, cawˬ a ve mawˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ naˉ. Ngaˬ hui awˬ to pui tiˉ k'o maˇ heˆ le, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˬ ve tawˇ hkawˇ naˉ, oˇ htaˇ ceˇ, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ maˆ ve ceˇ, yaˇ miˇ haˉ oˇ teˇ g'aˇ chaw a shu maˇ k'a baˬ ve tiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˆ htaˇ awˬ hk'a leh maˆ hkanˍ leh yawˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve, htuˉ nawˬ meh a htoꞈ ma pa taw chi teˇ g'aˇ heuˆ g'a ve le, yawˇ haˉ nuˬ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ heuˆ ve hawˉ hk'aˇ paˍ k'oˆ ve, Yoˬ, yawˇ haˉ nuˬ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haˉ awˬ hk'aw leh haˉ hawehˉ k'oˆ ve ceˇ. Haꞈ ve a pa taw haˉ nuˬ jaˇ ve a kaꞈ, hawˉ heuˬ te hpehꞈ piˇ g'a ve chaw, haꞈ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la htehˇ haꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Love is blind k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˇ chi haꞈ ve lehˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ, haꞈ ve lehˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ haꞈ ve lehˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ mehˆ cawˬ ve, maˇ mawˬ mehˆ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htaꞈ haꞈ ve chaw hoˆ behˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ daꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ behˬ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve maˇ mawˬ laˇ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ behˬ leh haꞈ laˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, piˇ ve k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw tawˆ la ve, maˇ piˇ a k'o maˇ haꞈ g'a. Maˇ piˇ piˇ te haꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ k'o, haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o piˇ ve k'oˆ chaw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˉ awˬ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve co co taiˍ taiˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a k'o, piˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve pa taw, liꞈ henˇ tcuh ve chi ve loˍ ve loˍ k'o hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ laˇ k'o G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ g'a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ haꞈ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ g'a. Haꞈ ve maˇ cawˬ k'o piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Piˇ ve k'oˆ cawˬ laˇ k'o haꞈ ve k'oˆ ve cawˬ la ve, k'o haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve, hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve haꞈ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve ceˇ. Suhˍ baˆ teˇ baˆ teˇ baˆ k'o, dawꞈ daꞈ leh dawꞈ nehˉ ve, vaˇ hteh teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ dawꞈ daꞈ leh hpeh tsuhꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ chaw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve cawˬ laˇ k'o, oˇ kaˬ lo haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ biˇ la tcuh ve, hpeh tsuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve maˇ cawˬ, hkiˉ ve maˇ cawˬ k'o naˉ, taˇ kawˆ taˇ hkiˉ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, taˇ kawˆ taˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ lehˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve maˇ cawˬ. K'o, teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui taˇ kawˆ taˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve pa taw, haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ htaˇ kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 13 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ te piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 13 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Haꞈ laˇ k'o shu htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ haiˬ tuˬ maˇ te k'oˆ shu htaꞈ. Chi pa taw oˇ ve maˇ te ve chi awˬ htoꞈ ma le, nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ leh, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ leh oˇ ve shu mawˇ taˇ hk'awˇ taˇ, Mehˆ G'uiˬsha kehˉ taˇ hkanˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ-oˬ ve chi haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ a laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, haꞈ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ pa k'ai tcuh gaˇ laˇ? Yawˇ htaꞈ haꞈ piˇ-a le. Yawˇ htaꞈ haꞈ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve hpu shi, nawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai g'a ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ luˬ k'ai tcuh gaˇ laˇ? Yawˇ a yeˇ maˇ taˍ taiˍ te hpehˇ baˬ piˇ-a. Maˇ heˆ k'o yawˇ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ-a. Oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ nawˬ te piˇ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw G'uiˬsha geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ piˇ tuˬ awˬ lawn k'o, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ te, Yoˇhanˬ liꞈ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ daꞈ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la tcuh g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ la tcuh g'a ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ piˇ ve cawˬ ve, hk'a peu-eˬ hkanˍ g'aˇ ve cawˬ ve, na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ haꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ piˇ pa piˇ g'a ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi le teˇ yanˇ le hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a taˉ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ henˇ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ henˇ ve, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehˬ leh oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve leh chaw mawˇ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hkui gehˬ laꞈ gehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tawˆ piˇ g'a ve, nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ shaˍ a ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh g'a taˇ, G'uiˬsha ve mawˇ g'a hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve luˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon teˇ geh kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ ve hk'aˇ suh yawˇ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la ve yaˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve chehˇ a cawˬ sha ve leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ leh te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a jiˇ laˬ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon dawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.